Un curso de milagros postula: nada real puede ser amenazado, nada irreal existe. En eso radica la paz de Dios. Bienvenidos, bienvenidas a la lectura diaria de un curso de milagros. Soy Laura Sterren, terapeuta holística. Si deseas consultarme o recibir información acerca de la terapia de armonización natural que brindo, la información aparece aquí debajo del video. Desde ya, muchas gracias por tu suscripción a mi canal, por darle clic a la campanita y clic a me gusta. Así me ayudas y colaboras conmigo en difundir el mensaje. Gracias, gracias, gracias. Lección 333. Libro de ejercicios de un curso de milagros, segunda parte. El perdón pone fin al sueño de conflicto. El conflicto debe ser resuelto. Si se quiere escapar de él, no debe evadirse, ignorarse, negarse, encubrirse, verse en otra parte, llamarse por otro nombre o ocultarse mediante cualquier clase de engaños. Tiene que verse exactamente como es, allí donde se cree que está, y tiene que verse también la realidad que se le ha otorgado y el propósito que le ha sido asignado la mente. Pues solo entonces se desmantelan sus defensas y la verdad puede arrojar su luz sobre él según desaparece. Padre, el perdón es la luz que tú elegiste para que desvaneciese todo conflicto y toda duda, y para que alumbrase el camino que nos lleva de regreso a ti. Ninguna otra luz puede dar fin a nuestro sueño malvado. Ninguna otra luz puede salvar al mundo, pues dicha luz es lo único que jamás ha de fallar, ya que es el regalo que le has hecho a tu Hijo bien amado. El perdón pone fin al sueño de conflicto. El perdón pone fin al sueño de conflicto. El conflicto debe ser resuelto. Padre, el perdón es la luz que tú elegiste para que desvaneciese todo conflicto y toda duda, y para que alumbrase el camino que nos lleva de regreso a ti. El perdón pone fin al sueño de conflicto. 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 El miedo aprisiona al mundo, el perdón lo libera. El miedo aprisiona al mundo, el perdón lo libera. El miedo aprisiona al mundo, el perdón lo libera. Hoy no queremos volver a visionar el mundo.
El miedo aprisiona mi mente. El perdón lo libera. El miedo aprisiona mi mente. El perdón lo libera. El miedo aprisiona mi alma. El perdón lo libera. El miedo aprisiona mi alma. El perdón lo libera. Hoy no queremos volver a visionar el mundo. El miedo aprisiona mi mente. El perdón lo libera. El miedo aprisiona mi mente. El perdón lo libera. El miedo aprisiona mi alma. El perdón lo libera. El miedo aprisiona mi alma. El perdón lo libera. Hoy no queremos volver a visionar el mundo. El miedo aprisiona mi mente. El perdón lo libera. El miedo aprisiona mi mente. El perdón lo libera. El miedo aprisiona mi alma. El perdón lo libera. El miedo aprisiona mi alma. El perdón lo libera. Hoy no queremos volver a visionar el mundo. El miedo aprisiona mi mente. El perdón lo libera. El miedo aprisiona mi mente. El perdón lo libera. El miedo aprisiona mi alma. El perdón lo libera. El miedo aprisiona mi alma. El perdón lo libera. Hoy no queremos volver a visionar el mundo. El miedo aprisiona mi mente. El perdón lo libera. El miedo aprisiona mi mente. El perdón lo libera. El miedo aprisiona mi alma. El perdón lo libera. El miedo aprisiona mi alma. El perdón lo libera. Hoy no queremos volver a visionar el mundo.
El miedo aprisiona, el perdón lo libera. El miedo aprisiona al mundo, el perdón lo libera. El miedo aprisiona al mundo, el perdón lo libera. El miedo aprisiona al mundo, el perdón lo libera. Hoy no queremos volver a visionar el mundo. El miedo aprisiona al mundo, el perdón lo libera. El miedo aprisiona al mundo, el perdón lo libera. El miedo aprisiona al mundo, el perdón lo libera. El miedo aprisiona al mundo, el perdón lo libera. Hoy no queremos volver a visionar el mundo. El miedo aprisiona al mundo, el perdón lo libera. El miedo aprisiona al mundo, el perdón lo libera. El miedo aprisiona al mundo, el perdón lo libera. El miedo aprisiona al mundo, el perdón lo libera. Hoy no queremos volver a visionar el mundo. El miedo aprisiona al mundo, el perdón lo libera. El miedo aprisiona al mundo, el perdón lo libera. El miedo aprisiona al mundo, el perdón lo libera. El miedo aprisiona al mundo, el perdón lo libera. Hoy no queremos volver a visionar el mundo. El miedo aprisiona al mundo, el perdón lo libera.